Раҫҫей халӑх фрончӗ пуҫарнӑ Пӗтӗмпех ҫӗнтерӳ валли проект вӑй илет. Ырӑ ӗҫе Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче тӑрӑшакансем те тӳпене хыврӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗ ятарлӑ ҫар операцие хӑйсен ирӗкӗпе хутшӑнакансем тата мобилизациленӗ салтаксем валли гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗ. Салтаксене пулӑшас ырӑ ӗҫе театрти профсоюз пӗрлешӗвӗн ертӳҫи, чӑваш халӑх артисчӗ Петр Садовников пуҫарнӑ. Ҫак шухӑшпа ытти сцена ӑстисем те килӗшнӗ. Мӗнпур коллективпа укҫа пуҫтарнӑ. Унпа ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем валли апат-ҫимӗҫ туяннӑ. Вӑл шутра тип ҫу, тӗрлӗ кӗрпе, тушенка, ҫӑнӑх, сахӑр-тӑвар, чей тата пылак ҫимӗҫ. Ан тив, пысӑк мар пулсан та вӑл чунтан-чӗререн Эпир арҫынсем ҫапӑҫу хирӗнче пулмасан та, тен, хальлӗхе пӗрех эпир чунпа сирӗнпе пӗрле. Театр ӗҫченӗсем питӗ пысӑк ӗҫ турӗҫ. Вӗсем пирӗн ентешсене валли, пирӗн Донбасра пурӑнакан халӑх валли питӗ пысӑк пулӑшу параҫ. Коллектив алӑ пине яхӑн укҫа пуҫтарнӑ. Ҫав укҫапа чи кирлӗ япаласем ӗҫченсене, салтаксене чи кирлӗ япаласене параҫ. Чӑваш халӑх хушшинче ниме пӗрле сӑмахсем ахаль сӑмахсем мар. Салтаксене хавхалантарас тӗллевпе пуҫарнӑ ырӑ ӗҫ ҫӗршывра нарӑс уйӑхӗнченех пырать. Унтанпа Халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ икӗ колонна гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатнӑ. Раҫҫей Президенчӗ тулли мар мобилизаци ҫинчен пӗлтерсен вара пулӑшас текенсен шучӗ татах та йышланнӑ. Республикӑри 100 ытла предприятипе организаци тата уйрӑм ҫынсем айккинче тӑрса юлман. Пурпӗрех эпир вӗсемпе пӗрле вӗсемшӗн кулянатпӑр, вӗсем ҫӗнтерсе пынӑшӑн савӑнатпӑр. Тӑван ҫӗршыв тивӗҫне пурнӑҫлама сывлӑх сунатпӑр. Ҫӗнтерӳпе таврӑнма сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ, сывӑ таврӑнччӑр пурте. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче тӑрӑшакансем ку ырӑ ӗҫе малалла тӑсасшӑн. Пултарулӑх ушкӑнӗ ҫавӑн пекех ятарлӑ операцире хутшӑнакансем валли Пӗрле фонд шучӗ ҫине укҫа куҫарма палӑртать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.